Sagan sem ég ætla að segja ykkur heitir Búkolla. Einu sinni var karl og kerling koti sínu. Þau áttu einn dreng og eina kú, eða eina kýr. Og þegar kerlingin ætlaði að fara að mjólka kýrina, þá var hann allt í einu horfinn. Og þá leituðu þau í allt húsið, kringum húsið, en þau fundu ekki neitt. Ekki neitt hljóð í henni, kölluðu, ekki neitt heyrðist. Þannig að þau sendu litla strákinn sinn út og hann þurfti að leita. Þegar hann var kominn smástund þá var hann kominn með hælsæri og mjög þreyttur. Þannig að hann ákvað að hvíla sig á stein. Og hann sagði: baulaði Búkolla ef þú ert nokkur staðar á lífi. Hann heyrði ekki neitt. Hann gekk lengra og lengra. Hann sá hól, ákvaðst að sitja þar og þá sest hann niður og þá sagði hann: baulaði Búkolla ef þú ert nokkur staðar á lífi. Þá heyrði hann smá svona mu og þá gekk hann pínu lengra og þá sá hann hamr og þá fór hann upp á hamrinn og gá hvort það væri eitthvað útsýni að sjá. Hann sagði: baulaði Búkolla ef þú ert nokkur staðar á lífi. Þá heyrði hann Búkollu tala neðan við sig, en þá var hann bundinn grjót og hún komst ekki neitt nema það væri bindið hér, en það var risa tröllskessa sofandi við hliðina. Hún vaknaði þegar þeir voru farnir svona pínu út. Þegar hún var alveg að ná þeim þá sagði strákurinn: hvað er að gera? Hann sagði: taktu hár hala mínum og legðu það á jörðina. Hann gerði það og þá sagði Búkolla: þetta verður að svo stóru vatni að enginn kemst yfir það nema fuglinn fljúgandi. Og þá stansaði kerlingin og þeir héldu áfram. Þá sagði kerlingin: ég skal ná ykkur hundskrattar. Og þá sagði kerlingin við litlu skessu: sagt í stóra nautið hans föður þins. Hún gerði það og hann drakk allt vatnið sem Búkolla gerði úr hárunum sínum. Og þá voru þeir alveg að ná með stóru fötunum. Þá sagði strákurinn: hvað var að gera? Hann sagði: taktu hár hala mínum og legðu það á jörðina. Og þá gerði hann það. Því var að svo stóru báli að enginn komst yfir hann nema fuglinn fljúgandi. Og þá kom risastórt bál og þá sagði tröllskessan: sagt í stóra nautið hans föðurins. Og hún gerði það og svo pissaði hann öllu vatninu sem hann hafði drukkið. Og svo voru þau alveg að ná þeim aftur. Þá sagði strákurinn: hvað var að gera? Þau eru alveg að ná okkur. Og þá sagði Búkolla: taktu hár hala mínum og legðu það á jörðina. Þá sagði strákurinn: ég kom með þessa hundleið að þessu bauli í þér. Ég ætla bara að taka mig til minna ráðar. Þá tók hann hár úr halanum og stráaði hann kring og því var hann svo stóru fjalli að enginn komst yfir hann nema fuglinn fljúgandi. Og þá stansaði tröllskessan: sagt í stóran borinn hans pabba þins, hans föðurins.
hún gerði það og þá var komið borinn og ætlaði að bora en þeir náðu að bora í svona smá gegn en þeir náðu ekki alla leið og þá náðu þau að koma heim loksins með Búkollu og þau voru heil á húfi.